Assalamu alaikum. Ei bídiyo kintú banaibár acá no accíl, mogor bana forer kiyá mojbur ói giyói. Social midiyar mazé aijkal kintú bicí nacúndor mamala ókkol soler. Social midiyar mazé kintú aijkal bicí toóñcar mela ókkol soler. Hoto goríbi nathok, yá óile bondo gossé na. Pablike bála gorí zani giyói, beggín ze tor viu hámaibar dánda. Tar ehón guthi hábar taka nái, gaza kom hái, tái matár sens thík nái. Uggúa beiman maiyafualla buli fura maiyafuaindóre háraf no hoic mor bái. E duniyar mazé honó cárto sára muhábbot goré de óile maiyafuainde. Noóile ekká gorí nizor maar híkka saá asé ná mor bái. Ziyánor zoriya kintú sárme dahá zadde añárar koumor sómacor mamala beggín eré aái zaibói. Zeré uggúa bou loiyóre zamai no boner de óile, zeré zamai loiyóre uggúa bou no boner de óile, íino zodi social midiyar mazé liyaner de óile, tóile e bídiyo íinottú maincé ki cíkibou? Itará aibóu de jenerecon íinolla bóliyore bicí fittina sáfalai gorí féler. Yáni uggúa bou ar de uggúa zamair rilecon hoto boro ziníc de íinor sombonde itaráttu honó nolej óddo nái. Itará zodi uggúa bou zamair rileconor sombonde, eganor sombonde zodi buzíto bóli, itará ezzonore ezzone ethék gorí gorí, ezzonor théc ezzone mari mari, eilla social midiyar mazé bídiyo sáfalai no goittó. Añára yiáno hoói fari, itarár e mamala yiánor mazé, górwali mamala yiánor mazé kintú intarfiyar goríbolla bóliyore añáráttu rait nái. Mogor añáráttu yiánor rait asé. Sómacor mazé ze bic sáfalai gorór, sómacore tuáñra ze gollor rasta dahór, fiucaror mazé zodi honó uggúa konten kiriyetar, tiktokar óde óde eilla goríyore zodi biyá cádi gorér de óile, hái cañs asé tuáñrar díkke óde óde eilla toóñca daháibo de yían. Aré uggúa am manúic óile hotá asé, uggúa am manúic óile, normel manúic óile hotá asé. Tuáñra Facebook ó kúillo, YouTube ó kúillo, TikTok ó gorór, eddúilla mikká tuáñra namdárola manúic. Tuáñra zodi nizor góror hótagínoré zodi ekkán góror bútore raái no fariyóre zodi fura duniyairé fúnor óile, tuáñra yíanoré baáduri buzó óile yían tuáñrar kintú bodda ekkán jahaliyat, bodda ekkán córmor hotá. Kiyá? Tuáñra ze hodún bídiyo banaiyóre maincóre cíkor, ínte tuáñra gollor rasta dahódde, tuáñra yó e toóñca ín daháiyo ín hoiyóre. Indiyar mazé uggúa maiyafua onorá deikkó né, zen tará social midiya bicí estemal goré, ítara kintú e maiyafuawáre siníbaiya. Rakhi Sawant. Rakhi Sawant hoiyóre uggúa selibriti asé Indiyar mazé. Íbar adot ki hoilé, góror mazé kissú óile, óriye kissú hoilé, sómace kissú goillé, zamaiye kissú goillé, maáni hár ekkán ziníc social midiyar mazé liyaníbo. Hár ekkán ziníc aníyore social midiyaré bílkul gorom gorí félaibó. Yá yó aññí ziyán dekír yían tuáñra bílkul éilla goródde yían. Tuáñrar bútore zodi sómacolla, nizor ate hasór maincólla bóliyore, nizor dórmor namolla bóliyore zodi tuáñrattú than táito bóli tuáñra honóttor mazé yían gorí no faittá. Kiyá? Iínor zoriya kintú kúde uggúa maincór noó, sómacoró nam hótoró, dórmoró nam hótoró, nizor femili ókkoloró nam hótoró, nizor guccí ókkol, hándan ókkolór, ítararó nam hótoró. Yían ená nekkari elamot. Tuáñr góror mazé bou zamai hoijja noódde honókkan femili nái. Bou zamai no bonodde honókkan femili nái. Kempór mazé zodi tuñí soódde óile, toi ítara yó zodi tuáñrar díka social midiyar mazé aiyóre zodi óde óde eilla toóñca iín cúru gorédde óile, tóile ítarar sómacore, ítarar maincóre iín cíkar fán noóibo? Baáz cómoi dekí de duní zone motivation video bana, maincóre busola hotá hoó de bóle. Busola hotá iín age tuáñra nizor dilor mazé góló. Tuáñra hon ar ekzonoré buz diba, tuáñra nizottú buz nái. Tuáñra ar ekzonoré hon motivation dódde, tuáñrattú nizottú buz nái, tuáñra nizottú motivation nái. Tuáñrattú zodi motivation táito, tuáñrattú zodi éilla honókkan common sense táito, tuáñra éilla nogoittá. Buzí tuáñra duní zonor bútore bicí ferecani solodde. Mogor ferecani yíanor solution social mediat aiyóre duní zone ekzonoré ekzone against hotá hoi hoi, ekzonoré ekzone théc mari mariyóre éilla goré de har faribá noó. Meherbanir sáñte tuáñrar e mosail iín social mediar mazé nuanó. Bondó goró, ekzone noóile ekzone bondó goró. Farbine zodi video banadde óile, Erfan Ali bái tuñí bondó goró, Erfan Ali báiye zodi video banadde óile, Farbine bondó goró. Kiyá? Tuáñra ekzonoré ekzone rahám nogoillé, aññí tuáñr uldha hotá hoilé, tuñí añár uldha hotá hoódde óile, beggín social mediar mazé zodi añára sáridde óile, tóile añára ekkán bodda búl ham gorír. Kiyólla hoilé, future or mazé zeggúa generation aiyér, zeggúa somaj aiyér, itará añáráttu cíkiyóre aibó de. Itaráre zodi añára rasta yían dórai didde óile, yían tuáñráttu cíkki fán óibo. Etólla bóliyoré onorá duní zon iínoré bondó gorí félo. Ziín hoijja fózzat onorár bútore ór, íin onorá bútore bútore duní zonor bútore solve goró. Meherbanir sáñte social mediar mazé nuaníyo. Boóut zonottú de yá eén mone hoibó de onorá ziín gorór iín kessú somacor uggúa biyaram soler uá. Ezzon loiré ezzon eték goillé ekká peic bódda ókiya. Añárar somace iín ekká bicí saá. Mogor hodún hodún manúic asé, meénnot goitté goitté kintúk boiyos zargói, peic bódda noó. Kiyá añárar somace saá de hoijja fázzat íinoré. Ehónor zeggúa jenerécon asé, hás torfé ítarar hotá. Becbák manúic éilla, hom manúic parsentéc kintúk gomot asé. Kiyá maincé góliyoré saá de uá, fólana Erfan Ali loiré hoijja di félaiyé, añára góliyoré sai, itará ki ki hoódde yían. Ítarattú fosón lailé mottor ó maré, gailin, matamatin, añálla háitte fólo gorí félai. Tóile meherbanir sáñte onorá iínoré bondó goró, nizor somacoré, nizor islamik dórmoré kintúk basai rakó. Onorá ze fítina sáfalai gorór yían kintúk thík noó. E fítina yiánoré bondó goró. Nizollá nabáfiyoré, oinno zonollá báfo. Tuáñra ze dón sombóttigán foriyaré dito sór, ze adottán oinno zonoré cíkaito sór, yián búl ekká rasta. Ezzonoré ezzone boddac goró, ezzone eggén soilé ar ezzone boddac goró. Bodola loibollá soón mani tuáñra ezzonoré ezzone hotá fúzai dibollá soón mani tuáñra somacoré bódda luksánor mazé félai dóddiya. Yiáno báfo de, añárar bútore zodi ekkán insaniyoti báfa asé dóile, hándani báfa asé dóile, añára honó ottór mazé ar ezzonoré kintúk social midiyar mazé aiyóre eilla gollot rasta iín cíkai nofarim. Íba mone hoilé content creator óggoi, famous content creator óggoi, mone hoilé íba celebrity óggoi, íba honó ottór mazé ar ezzonoré gollot rasta dehái nofaribó. Íbar bútore zodi bála common sense táke dóile, aññí yó yián hoói fari, onoráttu kintúk bídiyo ibá soónor fore ocánti laibó, mogor añára hálotor mojbur. Kiyá, am manúic zodi golti goillé uggúa ára za, mogor tuáñra yó zodi ódode cóñço mikká hodún celebrity, tuáñraré yó maincé siné, tuáñra yó toóñca iín deháile maincé cíkibó ki? Étolla bóliyoré aññí nizoré nize estop gorí rakí nofarí dé. Tuáñrar e hálot óile maincóttu dhor lage fán harbar óiye. Kiyá, honóggua maiyafuaindór átor mazé, honóggua morotfuaindór átor mazé zodi mobail zonor zoriya zodi e harbar ódde óile fiucaror mazé social midiyar hálot, añárar somacor hálot bicí hótarar mazé dahá zar. Kiyá, biggíner eliyan edde ki óiye ki noó, honnúa hoddún niroc, honnúa hattú hoddún thiañ hái félaiyé, hone haré boóñt diyé, iín biggín zodi er eliyan óile, báiyain ókkol, bóinain ókkol, iín hodi hotá niya. Eé? Girísti goillé, zindigi goillé, ezzonoré ezzonotte, ezzonollá ar ezzonottú de hóssa gorá foribó, yián te necar. Morotfuainde hama, maiyafuainde hóssa goré, yián te islamik ekkán part. Iínoré cún saggán goríyoré social midiyar mazé sáfalai goríyoré laf nái toó. Háire onorá islamik dórmor uzu saiyóre, somacor uzu saiyóre, tói tarfor nizor guccír uzu saiyóre, ze hodún muúntu aibó de jenerécon asé ítarar uzu saiyóre, e fítina yiánoré bondó gorí félo. Háire laásottú bídiyo bondó goríbar age, céc goríbar age onoráre kintúk uggúa hádis monot gorái diyum. Kiyá, hár ekkán bála edde hóraf mojlisor mazé bóle ekkán bála hotá hoiyóre zaa foré. Noóile bídiyo ibá bála nóoibó. Musnad Ahmad, hádisor nombor óilde ki 371. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián formailá de, ehónor zobana mutafek hotá yián bílkul thík ói zargói. Eén fítina aibó, ze fítina hár góror mazé góli zaibói. Tói e hádis ibá loiyóre onorá ki buzór? Bicí eskolars ókkole hoitó saá de ki, e hádis ibá social midiyalla, internetolla bóliyoré Allar nobiye pridikcon goijjé eén hoitó saá. Ze fítinaye bála bura duniyanoré kintúk señsara. Añára yá dekír. Aziya zodi añára social media influencer noóitam, añára zodi mobail sibi nozaintam, añáráttu zodi page notáito, channel notáito, añárár aifor bídiyo iín honó ottór mazé ere théli noditam, honó ottór mazé aifor bídiyo iín añára notultam. Ezzonoré ezzone ki hoóidde iín. Mogor añáráttu zettót fítina ibá aigiyói yá, fítina ibár kéla zettót añára zanir, añára ki gorír, hone ki gorír, hone nogorír, iín foijjonto ere théli di félair. Ei mamala ibá zodi uggúa am maincór mamala óito kintúk góror bútore cáñ ói zaitoi. Mogor ehón góror bútore cáñ kiyólla noódde, añára bicí expert de. Kiyór fílot? Social midiyar fílot. Wah, e hádis ibá kintúk forónor for añáttu ekkán kúci laiggé de ki, bála laiggé de ki, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yiántu kissú hom 1450 bosór age eén hádis uggúa keén hoilá, zennúa kintúk kiyá thík ódde yá. Eéne yó añára dekídde social media, internet, yián fítina. E fítina e jinis iínoré onorá purúf goródde yá. Háir, ki hoiyúm ar, onoráre yián rikues gorím de, fítina iínoré meherbanir sáñte bondó goró. E zal iínor mazé nabaijjó, social midiyar mazé onorár afésor mamalaré sári nodiyó. Laásottú zaiyóre aññí onoráttu yiáno maf saiyúm, aññí honó itaráre dhairek eték goijjé de noó. Fiucaror mazé ze eggúa jenerécon aiyér, añárár yuútor zoban ókkol aiyér, zen tará iín cíkibóu bóliyoré, aññí honó itarár egéns hoiyí dé noó. Egéns kiyólla hoitám, itará goródde íin hoiyí dé. Itará nogoródde íilla hoitám bóliyoré aññí egéns óittám dé. Acá gorí onorá becbák maincé añár hotá iín loiyóre sehemót asó. Aññí onorá beggúnottú át zor goríyoré maf sai. Assalamu alaikum. Meherbanir sáñte onorá e hotá iínoré gollot mecéc hísafe noloibá.